Okay, anhi kita didi hiton may kalaban hiton highway hiton Marabut. Ini nga van nga iyo nakikita yana, aton ini naagian nga nagbalistuwad. Oo, sugad iyo nakikita, oh. Hiton highway, ini iton van. Kitaon ta daw iton mga sakay hini, ano't kuan. Tatay, ano nga barangay didi? Barangay Udok. Ha? Barangay Udok. Barangay Udok? Hiton? Marabut? Marabut. Marabut. Oo, oo. Hala na. Yana la ini kadisgrasya, yana la. Yana pala, sir. Yana pala, oo. Hay, mga sakay. Uy, nanay, maupay nga, sus, maupay ka, maupay it im kabutang. Kumusta man, kumusta? Tikang kamo diin, nanay? Tacloban na, Saint Paul's. Saint Paul's. Oo, nagpa-check up? Unta. Oo. Tapos, waray kamo, ano natabo, nadisgrasya man kamo? Ambot, di na ak maaram. Hin-o na-drive? Gasi ko yada. Ay. Gasi ko ngani bumunggo siya da nga puno. Pagkita, pagkita. Binunggo it nga puno. Lubi. Adi, adi nga lubi. Oo. Oh. Ako nakakasulod. Oh. Lanit. Manapanitan. Bado, pipira kamo sakay, nay? Tulo la. Ang ngaran? Anak nimo adi nga driver? Anak nimo adi, maupay. Driver ako, nanay han pasyente, adto nan pasyente. Oo. May pasyente hain? Hain an pasyente? Pa-check up. Hain? Ada pa sulod? Para malugod ka, ano? Hain, hain pasyente, adi pa sulod. Hain na. Hain na. Ito kay nahuyang man gud ini nga van. Hain na, waray man tawo sulod. Nakagawas na. Hain na. Nakagawas na. Waray na tawo sulod. Ilarom. Oo. Adi nga anak. Oo. May tawo pa sulod? Ah, waray na. Hain man, hain man an pasyente, hain? Ato nakabusag? Ba, good man, ano. Ano natabo, kuya? May-ada ka di engkwentro? Waray, nangaturog ak tigdalak pini yung. Oh, nangaturog, bad daw. Lahat diri nakatinudungan. Oo. Nahingaturog. Bad daw. Oo. Oo. Didi, so ini ang kalsada, no? Ini ang kalsada. Highway, ano? Highway. Highway, tikang ito Tacloban nga kalsada. Tacloban. Tikang Tacloban, katapos, gumawas hiya ha kalsada, oh. O, ginawas ito't linya, oh. Ginawas hiya ha kalsada. Man, ito't kalsada. Adi an bagis iton iya guma. Katapos, nagdiro-diretso didto. Umigo pa ha punong kahoy. Ito, napaklas, oh. Tagukon pa. Jimilina, pintar ito nan kuan pa, nan mirit. Kuya, nakay kamo kanina han kahitabo, kumita kamo? Iya, ako nakadto ha sakob, sir. Oo. Pagtunog dida, paglagapak. Paglagapak? Nanginano kamo diretso? Oo, sir. Kumo na ako gumawas. Mabulig kunta kamo? Oo, may burulig kunta. Nanginano. Oo. Dako an lagapak, kuya? Dako an lagapak. Oo. Barangay ano dinhi? Barangay Udok, Marabut, Samar, Udok, sir. Oo, ginyakan mo kanina, no, ni Kuya, Barangay Udok, Barangay Udok, Marabut, Samar. Ginawas gud hiya kalsada, katapos nabawi kunta hiya ngadto. Adto, nagbaliskad na, oh, iton bagis. It bagis, oh, ngadto na. Igo pa it nga kahoy, oh. An kahoy, aw, kahoy, lubi. Igo pa iton lubi, ano? Igo pa an lubi. Iton an lubi. O, igo pa katapos adto kuan. Kuan daw, ano? Malusad kita ngadi. Tabunahod ini, oh. Iton. Disgrasya gud, oh. Nangaturog ngay-an an driver ba daw? Ano, makuri gud nagdadrive nga. Nangaturog. Oh, yan. So, ada hira. Amo ito kabutang niya na. Sarakyan. Sige, so amo ito kabutangan dinhi kasangkayan disgrasya ha barangay. Ini nga ito na Marabut, Samar, ito nga van. Nadisgrasya nga tipauli ini ngadto ha Borongan City, tikang ha Tacloban, pagpa-check up kunta han ira pasyente. Abot na an rescue unit hiton MDRRMO Marabut. Aton gud ini ba ginhulat nga kahuman naton matawagi, kahuman matawagi Rescue dayon. Dag-action agad iton Marabut MDRRMO. Oo, adi aton mga taga-MDRRMO. Nanginginano dayon yana. Oo. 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 Adi it mga sakay, kuya, ato nga nalingkod nga maestra, ato nalingkod lingkuran, amo to sakay. Tapos, adi nga, an driver, ito nga nakasando, black dito. Amo ito driver. Ato na sa nga sakay nga nakabusag dito. Sulod hira. Oh. Oh. Oo. Oo. Adi it aton mga taga-MDRRMO nagdo-document hiton insidente nga yana nga ginrespondihan yana nga mga oras. Oo. Oo, dada doon. Oh. Oh. Atras. Oh, Kap, adi Kap. Sa traffic na hi Kapitan. Oh. Oh, oh, oh. Adi na pulis, adi na pulis. Adi pulis na, naabot na. Adi. Adi na aton pulis, nagresponde gihapon aton Marabut PNP. Nagresponde gihapon. Ayan. Oh. So, Marabut PNP, tapos Marabut Rescue, nag-rescue ha ira, nagresponde yana. Mayo ton, okay. Adi na aton mga investigator iton Marabut PNP, maghimo na hira it ira spot report. Oh, yana didi. Hini nga panhitabo. Oo, kami nga tutulo. Oh. Okay, kompleto na. May responde na, may pulis na. Okay na, maareglar na ini hira. Sir, ikakain hira yana ha kuan? RHU. RHU para ma-check up hira, no? Oo, oo, adi it aton. Mabalik ka kanina. RHU. Didto la na hira. Kuan ito na RHU, kun ano tong kuan. Para mapanginano hira, no? Oo. Ira ito. Oh, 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 sige, sige, okay, okay. Ako bahala, sir. No problem. Oh. Oh. Oh, oh. Okay. Kuya, thank you, ha. Makuan na ko. Okay na tak report na, kompleto na. Ano, Kap? Kap, adi nga. Kap, salamat, Kap, ha. Damo nga salamat, sir. Oo, sige. Ate, salamat. Oh, salamat liwat. Kami an nagkuan, kontakan kapitan. Iyo na lang, iyo na lang. Oo, nagyan namon. Tikadto kami Tacloban. Oo, oo. Sige, salamat ha iyo. Adi na kamo. Sir, salamat ha. Ay, kami nagtawag ngadto ha iyo kanina. Para kuan. Tawagan kami namon kuan. Oo, kay kamatukan kapitan, nagtawag kami MDRRMO para marespondihan in talon nira. Oo. Sabay man lang kami. Oo, sige, sige. Okay. Salamat ha iyo, salamat, salamat. Salamat, sir. Okay. Very man good ang kuan. Okay.